John 1:12. But to all who believed him and accepted him, he gave the right to become the children of God. You are listening at 96.5 FM, People's Radio, broadcasting live from Purok Uno, Sitio Calogao, Barangay Kaliling, Kawayan Negros Occidental. This is 96.5 FM, People's Radio. Mayugang gabi sa ato tanan mabiyan kaga hinigugma. Oh, salamat sa Ginoo siya sing gabi makabalik makita sa ato nga pag broadcast diriya sa 96.5 FM People's Radio. Well, kamusta ko mga utod? No, kamusta mo mabiyan? Sige nga gabi. Nakapanyapo ng tanan. Oh, kaga diri sa aton sa Pilipinas, of course, no. Ready na no ang tatag sa aton. Oh, sige nga gabi sa aton nga pag pamati diri sa aton nga program ang gabi sang pagpamalandong. Well, salamat ta sa Ginoo no sang bago liwat nga tinion kaga oportunidad. Oh, nga maka-updanay naman kita sulod sa isa ka oras diri sa aton sa 96.5 FM People's Radio. Pagbukas nga abahanon, oh, para gid sa tutanan sa sinigid nga gabi, oh, para sa ton nga pagpalayon, no, nga pagpamati sa mabahanon kag sumuman sa pag pamalandong karon sang pulong sa Ginoo, no, baga pamati kita no sa isa ka abahanon constantly abiding. Kalinong ako sa tagipuson, kalinong adi matiun. Bisan kasisitan maglikop sa akon, kalinong ko si Jesus ko.
Bilin gihapon, mayigit nga gabi sa tatagsagin na ton ka mga taga Palamati, Dria sa 96.5 FM. Kaya sa tutanan ng mga viewers sa sinima nga gabi, good evening, good afternoon, good morning, and welcome sa ton nga programa ang gabi sa pagpamalandong. O, sa ton mga taga Palamati, pwede ka mo maka-message sa ton o dito sa ton nga cellphone number, sa ton nga cellphone number at 0961-5591-038. Kaya sa ton man nga mga viewers, kindly leave your message sa ton comment section and kindly share this program sa imo mga biyan. Ang good nga sila man, magin kaupod na ton sa sigid nga gabi sa aton nga programa diri iya sa 96.5 FM People's Radio. Magasugot ha sa pagbasa o sa aton nga comment section dari sa aton nga mga monitors o sa sigid nga gabi. Kagaunag dari sa aton nga monitor si Nining Ma'am Rosemary Palay de Locanog Sumikad. O salamat gid. I know my Savior cares. Mayong gabi, Pastor. Request Nining. Sige, ito na karoon nga pangitao na ang imo nga ining nga manon. I know my Savior cares, no? May gid nga gabi, oh, dira sa may Mina, mo may gabi dira sa bugos nga Panimalay Dulokanog, o po dira kay Nay Morita ka sa bugos nga Panimalay. May gid nga gabi. Salamat sa pagpagig upot sa ton sa gabi. Xin chào, oh, greetings gikan sa ton sa Vietnam kay Ma'am CJ Madirable. Xin chào. Oh, may gid nga gabi si Ma'am. Ida, thank you for watching. Oh, sa ton nga program no sa sigid nga gabi la ta no sa ton nga Zoom o nga ton nga Zoom nga meeting o, sa ton nga discipleship program o sa to mabalik no Suryan Tagoro no si Pastor Lorin Iskandlar ni Pastor Lewin Iskandlar. Oh, good evening diba si mo ha Sir Lewin Iskandlar sa Bangkok, Thailand. And also good evening para to si gabi kay Ma'am Anita Calamba Santiago. Good evening ma'am. And good evening, Pastor, and God bless everyone. God bless Mother Simo, ma'am. Salamat gid sa papasaton sa ganyang gabi. Kag Subuman, good evening from Guimaras kay ma'am Nilia Habanya. Dara sa Guimaras, may gabi na sa inyo. No, mga taga Guimaras, no? Paspas Guimaras. Ha? May gabi. O, kag salamat gid sa papasaton sa gabi. And good evening. Upo mo na to sa gabi kay Nong Ferdinand Magbanwa, kay Magbanwa family. Dira iya sa baryo no sa may proper may gida nga gabi sa inyo no nga aton nga barangay treasurer dira sa may Kaliling may gabi. And Pastor Kim Mark Lacson, good evening Pastor John. Hidlaw ko mamati ba request lang ko da holding hands ah holding hands o kung may time ta karon may gawa no kaya aton nga time basta gabi limitado ang aton nga time kisa may mga request nga song nga hindi naton ma play no pero tiho nato na nga makita ang imong request no Pastor Kim Mark Lacson dira iya sa may Binalbagan and Lacson family dira sa issue. Good morning, good evening no salamat gid sa pabot sa aton sa sigid nga gabi. And also good evening po naton sa kay Sir Ralph Ralph Alo Abanero. Good evening. Yeah, thank you for watching sa aton sigid nga gabi. Kag good evening man sa kay Ma'am Florida Garilao Hardinico. Good evening ma'am and thank you for watching. And also kay Pastor Roland Hongko and Ma'am Lizel Ferrer Hongko dira sa sila eh. O may ginagabi gabi kag salamat sa pabasaton sa nga gabi sa itong programa. Kag subong man good evening muna tons kay Sir Celso Flores. O good evening Sir Celso Flores no? Mga kamag-anak natin to ha. O mayong gabi Pastor kasatanan-tanan blessed evening to all and God bless us all. Ginatamya ko gid sang mayong gabi sa akon wife kag duha ka anak nga ara sa Lumbia Kawayan. O dira sa Lumbia hindi gid man layo no lapit lang na rin sa ato no? Ang Lumbia Kawayan no? Watching kami diri sa Taguig City. O dira ya sa may Tagalumbia, tananda ang mga Tagalumbia. O oh, mayigid nga gabi sa Panimalay Flores, sa wife ni Sir Celso Flores. O oh, dara sa Lumbia Kawayan, mayigid nga gabi oh. Kag subuman sa bugos nga Panimalay. And good evening po na to si gabi kay Ma'am Imalin Diaz Apuhan. Good evening po sir. Good evening ma'am, salamat gid sa papasaton sa sigid nga gabi. And also good evening kay Sir Samuel Tiad. Mayigid nga gabi sir, kag salamat gid sa papasaton sa siniman nga gabi. And isa ka manon no request no nga manon ang una diri no sa kay
Rosemary, kaya nining, Rosemary Sumikad, I know my Savior cares. At least, constantly by day, no? I know my Savior cares. Nakita ko na, okay, naabot ko na, no? Nakuha ko na, dagaluding itas bunga. And, holding hands, no? Holding hands, no? Request ika kaya Pastor Kim Mark Lacson. By the way, ang mga request na ito ma-play subong buwas aga iblita na. Kaya dako aton oras sa aga sang sa gabi, no? Holding hands. Aton nga pitaon ng ini nga ambahan nun. Kaga aton i-play, no? Holding hands. Kaya pangulala ni copyright. copyright yet. Iyan ni Kwan eh. Kay Bugoy. Si Bugoy nakukoy. Ang managagawa din mga song Pastor K. Mark. Sinsagit, may mga copyright. May mga copyright. So, dito na sa ma-play. Ang ina nga song, no, may mga copyright. Ari, ang isa ka ba nun? Ato nga pagpapatian ang bukas nga kasulatan. Sa minus 1. Pasensya gid no kay hindi ta kaya magkanta sang sa minus 1. Ay sa kasang when there is no hope, there is peace. Kung wala paglaom ari ang kanawag ang kalinong, there is grace ni hatag si Ginoo. You hate to see the sunrise on another day, and you dread the sorrow that waits for tomorrow. You're out of hope, but thank God for grace. When there's no hope, there is the blood take your place, and there's no trial He can't erase. When there's no hope, thank God for grace. When there's no hope, thank God for grace. Won't leave. You start to think that life is over, your burden's hard to bear. Remember at your lowest, He is always there. When there's no hope, there is grace. When you feel too weak to stand, take your place.
there's no hope, thank God for grace. No, salamat sa bugay sa Gino. No, kung aton panawan daw batsag daw wala nasang paglaom, but then ari na no kanami no sang bugay sa Dios, no kanami no kay aray ang bugay sa. Good evening Ma'am Janice, no good evening Ma'am Ja, ha Abeliana, and thank you for watching, and praise God that you're okay right now, and thank you sir, no, for taking care of Ma'am Janice. Thank you so much, no, praise to God on okay na ikaw, you're okay right now, no, thank you. And also thank you for watching, no, from Doha, Qatar. Thank you so much, sir. And also, good evening. Oh, good evening po na ton si Manga Gabi. Sorry ni Jonathan Allegri. Thank you for watching. Oh, there is a ton sa 96.5 FM and company. Thank you so much. And also, good evening kay Ma'am Imalin Diaz Apuhan. Good evening. And also, good evening kay Ma'am Gamay Lapid. Good evening, Ma'am. And thank you for watching. There is a ton sa 96.5 FM. And also, good evening po na ton sa Singa Gabi kay Ma'am Jinky Mahinay. May gabi pa sir, may gabi si mo ma'am from Hong Kong. Thank you for watching on this aton sa 96.5 FM. And Sir Samuel Tiad, good evening pa sir. God bless. God bless man si mo brother. Kag si mo mapdanan sa trabaho. Halong ka mo no, sa inyong trabaho. And also good evening from Hinubaan, Sir Jomar Minky. Good evening and thank you for watching. May gabi pa sir. I'm watching from Hinubaan. God bless. God bless man dira sa inyo sir no, sa Hinubaan. Sa kaya Sir Jomar Minky and Minky family. Oh, thank you for watching. No, there's a ton sa 96.5 FM People's Radio. And also, good evening. Open na ton siya beans kay Ma'am Lilani Takiso Manota. Kay Sabug Osman nga panimalay. Madamugin nga salamat sa papasa ton siya gabi. Kag may gabi man odra sa may Kabangkalan no, sa kay Kabandirang Rodney Tibos kasana na dunay kablanan sa may Radyo Bandera Sweet FM o sa Kabangkalan Kabandirang Rodney open man kay Sweet Park kag Sweet Rovic o kag kay Sir Rene. Good evening kasana na nato ng mga abyan o sa Radyo Bandera Sweet FM Kabangkalan. Thank you for watching. Excuse me po. And mayong gabi sa imo Pastor Jai Dayuno. God bless sa imo ministry. God bless mandra sa inyo kagawad Rodney Tibos. No, kabandirang Rodney. Thank you. And sa mga katuturan dira sa may Tulubangi Fellowship Baptist Church, upod kay Pastor Ebenezer Itabag Varon, kaga Ma'am Ayoy, kaga Pastor Shalom, o kada Nikki. Good evening and thank you for watching. O day sa ton nga program sa 96.5 FM People's Radio. Kaga may gabi man, napunatuan si gabi kay Ma'am An-An. Okay. Ma'am An-An Briones, good evening and thank you for watching. Ma'am An-An Briones Nagdaparan, good evening ma'am. Salamat gid sa pabot sa ato sa gabi. And Ma'am Georgine Salapang, good evening. Thank you for watching this ato na program sa mga gabi. Kagaming gabi man from Fabia Iloilo, may gabi dira sa kay Ma'am Violeta Lagulaw Gelergan. May gabi si mo ma'am. O kaga salamat gits pa po sa ton si gabi di sa ton nga program. And upod man kay Tungtong Gagnaw, may gid nga gabi no, sa kay Tungtong Gagnaw, good evening. O po na ton si nga gabi, kaga salamat pag po na ton. And Ma'am Darlene Don Takiso, good evening pa sir, good evening ma'am. O kaga salamat gits pa po sa ton si gabi kay Ma'am Darlene Don Takiso. And also, good evening kay Ma'am Luz Saludaris Omadto. Good evening and thank you for watching. No, there is a ton nga program sa 96.5 FM People's Radio. And bali Ma'am Luz, good evening sa lahat from Las Piñas. Madamugin nga salamat. Okay, salamat man sa pagpunta sa ton no, sa sininga gabi. Sa mga pala yun sa ton nga pagbasa sa ton comment section. And dudugay, magatulitas ang pulong sa Ginoo. Ari ang isa pagid ka manon. Aton nga pagpamatian 10,000 angels cried. Oh, dudahamu iya mga angel nga nagpangamuyo para sa aton. O 10,000 angel cried. Stillness fill the heavens on crucifixion. Some say it rained, I don't know if it's true. Well, I can just imagine 10,000 names.
angels cried, and that would seem like rain to me and you. The angels all stood ready to take him from the tree. They waited for forsaken me. They watched the Savior die of his own choice. I've never seen 10,000 angels cry, but I'm sure they did as they stood by. She said, Sons, angels cried. Oh, thank you for that song. Okay, nami no sanga mensahe si Abanon, and good evening. Upo na to si Abi kay Ma'am Maria Mission. Good evening, Ma'am. Kasabugo si Panimalay Mission. Oh, madam mo gid nga salamat. Good evening, Pastor. God bless us and all God bless us all and the ministry. Thank you so much, Ma'am. And also good evening upo na to si Abi kay Ma'am Anne Marie Hispaniola Giloano. Good evening. And, thank you for watching. Good evening, Pastor. God bless us all, and also God bless Mandra sa inyo, Ma'am. And Ma'am Wiley Campi, good morning, Ma'am. And thank you for watching. O de sa ton, o gikan sa USA. Salamat din, Ma'am. No, sa pabot sa ton si gabi. And Ma'am Yurita Lagulaw Galergan, good evening, Pastor Jenny. Praise God for the opportunity to join with the evening meditation with Kalaling Baptist Church Brethren. Madam, o gid nga salamat, Ma'am. Ma'am Violeta Lagulaw Gilergan, madamog niya salamat. Good evening, Pastor. God bless us all. Oh, thank you, good Ma'am Wiley Campi, and God bless you, and still praying for you. Oh, be strong, Ma'am. Ang ginugid ang magbulig si mo for the total recovery o gikan si mo ginabatsyag sa karon. And also, good evening, Oscar Ginang Christi, si Balios de los Santos, dara sa may kawayan. O kasabugos nga Panimalay de los Santos, may gabi. O salamat, guys, po sa to si gabi. And also, good evening, okay, Ma'am Elsie Ibanez. Good evening, Pastor. God bless from Sagay City, Negros Occidental. Madamo gid nga salamat, Ma'am, and thank you for watching or this aton nga program sa 96.5 FM People's Radio. And from Israel, mayong hapon. No, good afternoon, no, sa aton nga abyan, no, dira sa
sa Israel. Ma'am Bibing Disinal Bordan, kasabog Osman nga panimalay Disinal, dras kami ngawan. And Pastor Bordan sa Cantabo Baptist Church, good evening and thank you for watching. And good afternoon, Ma'am Bibing Disinal Bordan from Israel. And also good evening kay Ma'am Mildred Talion. Good evening, thank you for watching. And Rose Namo, good evening. Salamat man po sa aton sa sigid nga gabi. And good evening sa akon nga pag-isa nga gwapo. Oh, magandang gabi pa, sir. Maayong gid nga gabi si Monong Felix Flores. Thank you for watching insan. And also good evening kay good evening Pastor. Good evening man si Moa Rose Namo. Thank you for watching. Oh, sa aton siya bin. And Manong M, ang aton nga host no dira sa may Bantayan B Community Radio and Bantayan B Fellowship Baptist Church. Good evening o kay Manong M, no? Pastor Arnel Mides, iya man nga programa. Greetings gikan kay Manong M. Maigid nga gabi si mo, amigo, kaga salamat sa papot sa aton sa sinigid nga gabi. And good evening kay Nang Jan Jan kay Sir Quintans dira sa Manila. Magandang gabi po sa lahat ng mga Quintans family dyan. Thank you for watching o dira sa aton sa 96.5 FM People's Radio. Kaya good evening po manaton si gabi kay Ray Gayaris Jr. From Sydney, Australia. Good evening. Thank you for watching. Salamat din, amigo. Pabuti mo sa atos gabi kaga sa bugos nga panimalay Gayaris o dada sa Sydney, Australia with amigo Ray Gayaris Jr. Thank you for watching. Kaga dito man sa balay, may gabi dada sa kay nanay. Nay Teresa, kaga sa balay, kaga Kuya Irving, kaga Ate Josephine o sa mga bataan dada, may gin nga gabi sa inyo. Salamat man sa pagpigupot sa atos gabi. And good evening, good man sa kay Karyaga Pilinggon Melody. Good evening, Pastor. Good evening da sa inyo. So, gusto nga pa niya malay Karyaga. Maigid nga gabi. Salamat sa pabasaton sa sinimaan nga gabi. Kagagikan kay Sir Samuel Tiad, Pastor, please tamiyaw sa mga upod ko sa obra. O kag upod ko watching subong, Oliver. O kay Oliver, kay Ben, kay Bunbon, kay Irwin, kay Regine, kay Unyot, si Judy, o kaga kay Histone, kaga kay Perlito, o magiging gabi siya dira, no, sa mabdanan ni Brother Samuel Tiad, din ka masubong, arang masinubaan, ga ubra, or din ka masubong ka trabaho. Good evening, no, kay Oliver, o kay Ben, kay Bunbon, kay Irwin, o kay Regine, kay Unyot, kay Judy, kagay Gistone, madamo gid nga salamat. Okay, kay Perlito, o sa mga tanan dere obdanan, good evening, thank you for watching. And ang ako nga classmate, no, Bats 98 sa Issue Private Academy, may gid nga gabi sa kaya Kate Angelica. Good evening ni Kate, no, mga bats, o halin sa gagmay beginners, nag juniors, nag young people sa simbahan, o sa nga nag obdanay sa ispa, may nga gabi. And Migo Bernie Haboniti, good evening and thank you for watching from Barangay Sunidco, Kabangkalan City. Good evening. And also good evening kay Flor Delona Castillo Woda and Sir Woda o dala sa aton nga Woda Refreshment o dala sa Woda bila pasaka o madapatusuton may rada nga up and down no nga refreshment o nami nga view nga nami nga view kaga nami nga pagkaon o pwede nga mada makapit no sa Woda refreshment. Good evening Sir Woda and Flor Delona Castillo. Flor, good evening, thank you for watching. And from Hong Kong, good evening kay Ma'am Juvi Itona, thank you for watching. And Itona family from Mulubulo. And Pastor, salamat gid sa matahom nga kalantahon kag sa matahom nga mensahe adlaw. God bless sa imo radio ministry. Madamo gid nga salamat Ma'am Bibing Disinal Bordan. And also ari kami sa Puok. Oh, ara mo sa Puok. May landa nga pag no ano ni pulo pa hangin no sa Puok. Oh, mga abyan dira nga nagatrabaho no. May gid gabi sa tanan. Ang testa na gatuon sa pulong si Ginoo, oras ato de la City 33 na, o ang testa na gatuon sa pulong si Ginoo, ari anay ang isa kabanon, nga ato nga pagamatian, we are the reason. Christmas naman, ano? Mati ato nga banon, we are the reason. Little children, we would dream of Christmas morn and all the gifts and toys we do we'd find. But we never realize a baby born
that night gave us the greatest gift. The reason oh, kag kitang kabangdanan kun nga ang agin padala sa Ginoo ya bugtong anak kag siya ang rason sa aton wag kabuhi busa byan kag ini gugma isa ka nami nga butang aton nga talupang don that this season is not just for simple nga celebration kag kun ano celebration but this season is a season nga ibalik naton ang aton nga pagtuo sa Ginoo kag pagkilala siya that we are the reason why He gave His life sa cross. Now, ini nga gabi, aton nga talupang doon ang ikaduwa nga bahin sa aton nga pagtuon, no, sini nga dinalan sa nga pulong sa Ginoo, knowing about the facts of life. Kagintapos ato kagina ang aton nga pagpamalandong sa unang nga bahin. And
abalaw na sa aga that ato natulukon iya sininga gabi ang suguran to paglantaw sininga kamatuoran. Four questions I should ask myself to make the most out of the challenging times in my life. Utod ari ang kamatuoran, no? Verse 9 and verse number 10 sa aton nga text o diga po niya sa may Ecclesiastes chapter 3. Verse 9 and verse number 10. Ano bala ang kapuslanan sang nagapangabudlay sa ginapangabudlay niya? Nakita ko ang kasakit na ginhatag sa Dios sa mga anak sa mga tawo nga hanason sa sini. Kabay pa nga ang Ginoo magpakamahi siyang pulong nga ton nga pagatunan sa sigid niya adlaw. Wala rin ito do. Mga palamangkutan nun nga dapat naton tagaan sa nga pagsabat. Kag dapat naton ipamangkot sa akon kogalingon, si mo kogalingon, sa natubang kita sa mga challenges sa atong kabuhi. And during this challenging time sa atong kabuhi, aring mga palamangkutan nun nga ton nga talupang doon. Solomon, nagsiling siya sa verse 9, kunin mo nga natawin mo Bible via Bible's video, buksin mo Bible, Ecclesiastes chapter 3 and verse 9. Kaya siling din ni Solomon, ano bala ang kapuslanan sang nagapangabudlay sa ginapangabudlay niya? Amuning ato natlan awon utod. First question tonight, ato natulukon, kaya buwas aga, ato talupang doon ang second question. Aring unang pamangkot sa ato natalupang doon karon. What lesson can I be taught from this situation in my life? What lesson can I be taught from this situation in my life? Sa atong karon sitwasyon sa atong kabuhi, maybe ara ka karon sa struggling moment, or maybe ara ka sa hospital, or maybe ara ka sa imtangan nga tuman kabudlay. Ano ang leksyon, ano ang lesson nga aton matun-an gikan sa sininga sitwasyon sa aton kabuhi? Try to ask yourself. Ang takaroon sa kabudlayan, utod. Now, ano ang lesson nga aton matun-an gikan sa aton nga situation sa aton kabuhi? Would you agree that there are some things that we can only learn from experience? Yes. Di ba? Would you agree with me? May arata pila ka mga butang at matun-an gikan sa aton mga experience. Espesya na ito ng kabudlayan, espesya na ito ng mga kapigaduhon, espesya na ito madamong ang mga butas sa kabuhi. And paakin sila ang mga experience sa kabuhi na tanagatuon, data collection. Now, ano ito makita ng mga lesson in life? Sa ito, matalon sa mga kabudlayan na ito, they cannot be learned from a textbook. Okay? Yes, iskulahan, ngatudluan kita sa theory. Gitagata sa mga tools. Nabala ko gani sa akon nga estudyante, dili sa eskulahan, training ground. Tanan nga theory, tudlo namon sa imo. Tagaan ka namon tools. It's up for you kung paano mo na gamiton. Nga pagwa ni mo sa field, pagbot ni mo sa field, paano mo na gamiton ni mga tools nga na. Kung sa baga, kung sa agriculture, tudloan ta ka kung anong paggamit sa baobao, hand tractor, arado. No, tisubo, may arat na tanga mga harvester, may arat tanga gatanom na sang humay, no? Nga puro ng masyentanan, it's up for you kung paano mo na gamitin ang mga tools. Utod ka na gugma, ako gapati, kag I know, nga tanantan gapati sini, ining atong mga problema, ining mga struggles in life, ining mga kabudlayan, ito ba natong karon, is a tool. Galamiton ini, nga ginhatag sa Ginoo for us, agud ikaw, agud ako, makatuon sang leksyon gikan diri. Kaya di mo yung makita sa textbook, they can only be learned from the school of hard knocks. Diba? Every test of life, every test in life is a lesson. Every problem is a test. Every struggle is a test. Gatudluan lang ta sa Ginoo autod kay ni gugma. Kag diri kita magatuon gikan sa mga kabudlayan nga ara sa aton kabuhi karon, if you don't hear anything else that I say, nagyambal akong kaginas ang aga, kaybal akong silimin ng gabi, pamatiib lautod. Life is a test. Paano tani? Di ba lang akong may test, gatuon kita? Oh?
pero nito lagi number sila ko gani sila ko sa korsyente sa Tuesday. Okay, isend ko si mo sa messenger ang tanan ng mga quizzes and exams and ang imam answers isend mo sa akon nga Gmail account. Huh? Doon mo isend. Utod, life is a test. You are making your preparation for eternity. Question, how you live your life? Paano mo naging kabuhi-kabuhi, ang aton kabuhi karon? How you live? Paano ka nagkabuhi? Di ba lang? Paano ako ginakabuhi, ning ako nagkabuhi? Paano mo ginakabuhi ang imo kabuhi? And listen, how you live your life will have lasting effects on you. It will affect your eternity. It is a test. Kaya sa sinin nga test, pwede ka ma-failure, but may araw talagat nga kwatlat test liwat. Pag ma-failure ka, kwatlat, retake. Deuteronomy chapter 11, verse 2. If you have Bibles with you, remember what you have learned about the Lord through your experience with Him. Silindra, sang pulo sa Ginoo. Gikan sa aton nga Good News Bible. Paraphrase Bible. Remember that what you have learned about the Lord through experience, through experiences with Him. Anong imo natun-an nanungod sa Ginoo? Imo na-experiencehan gikan sa Ginoo? Now listen, you will spend far more of your life on that side of death than you will spend on this side. Di ba? Abyan, this is your time of preparation. This is my time of preparation. Sa tiyon sa preparation, ano ito ginatingwaan? Kung sa dyan tika. Gin-announce na daan, you have exams. Okay, ang exam ba mo ni? Anong preparahan mo? Bayad mo sa eskulahan. Kahit to ka sa may business office, kuha kasi mo exams permit. No permit, no exam. That is the rule sa school. Ano yung sige no? Saan ang tatso kabuhi? This is your time of preparation and God wants you to learn a lot here on earth before you ever get to heaven. God wants you to learn. God wants me to learn a lot here on earth. Damo-damo problema sa kalibutan. Damo pagtilaw sa kalibutan, yes, this is the test. Ginaaman ta si Ginoo. Ginaaman kita si Ginoo. This is a preparation. And God wants you to learn a lot here on earth before you go ever get to heaven. The first thing He wants you to learn is that God loves you enough. Palangga ka sa Diyos. Palangga ka sa Ginoo. That's why hindi siya maluyag na maluwala ka. Hindi siya maluyag na mag-antos ka. Pastor, antos sa isubong, yes. We are struggling right now. Tanatanang kita, nag-atubang sa mga pag-antos. Pero ang iluyag sa Ginoo, nga kwaon ka, gikan dala. That's the first thing He wants you to learn, that God loves you enough to send His Son, Jesus Christ. That's why again, kanta na ito kagina, ang ato nga ba noon, excuse me, we are the reason. We are the reason. Kita ang rason. Kita ang kabangdanan, abyan. Oh, kita ang kabangdanan. Ginhatag na sa aton ang ibugtong anak nga si Ginoong Jesus. Agud nga ipakita niya sa aton ang dako nga gugma. We are the reason. Di ba lang? Ginkanta na ito kagina. Nga tulong ko na ito, talupang doon, lautod, gayon ni Gugma, ari ang kanami sa Ginoo. That's the first thing that gusto niya matunan na ito, that God loves you enough to send His Son, Jesus Christ, and He can be have a personal relationship with you. Question is, do you have a personal relationship with God? Do you have? Di ba? Ako na pirmi ginagamit nga simple analogy. All of us, there si Pilipinas, kilala na to ng ato na People's Champ, Manny Pacquiao, our one senator. No, our senator, Manny Pacquiao. Aside from being our senator in the Philippines, question, ano ang relasyon mo kay Pacquiao? Pakaisa mo siya? Pakadua mo siya? Pakatatlo mo siya? Do you have your personal relationship with our senator, Manny Pacquiao, the People's Champ? The same question with us. Ang tanan-tanan, makutun mo, kung kailan lagi no, yes, they know God.
But napamangkot is, do you have a personal relationship with God? Tutor ka ni Ugma, ini nga season sa natulog kita about sa pagkarinig ng Jesus sa kalibutan. Utod, first thing He wants you to know, He wants you to learn, God loves you enough that He sent His Son, Jesus Christ, so He can have a personal relationship with you. After you have that relationship with God, He wants you to develop certain character qualities in your life. Wala ka magpabili nga dira lang, ngin luwas ka, sige na din, pagkatapos, wala na. Second thing is that He wants you to develop certain character qualities in your life. Kag ini ka mga character qualities ini will take you into eternity. God wants you to learn from the times in your life. Ano ginatubang ni mo? Nakabudlayan. When you are going through those times of these things, those trials, those problems, those difficulties in life, you don't ask why this happening to me. Di ba? Sama-sami amo na ato naging pamangkot. Why? Nga ang amuni ang ginhatag, nga amuni nga problema. O di ba? When you are, kung ara kita nagatuon, ara kita nagaagi sa inyong mga trials in life, you go through those times of testings in life, you don't ask why this happening to me. You ask, Lord, ano balang luyag ni mga tunan akong gikan sini? Dibla? What would God have me to learn from this? Utol ganing gugma, wala ang ginag-usik sa tion sa imo nga hindi ka makatuon, nga hindi mo ma-experiencehan how great His love, His mercy toward you. God does not waste an experience. He wants to teach you something. He wants to teach me something. Bikang ako isa, kung wala ini mga pagtilawang ini, gakalipat kita that we are human. Nga binaton kung superhuman ka hindi. God does not waste an experience. He wants to teach you something. Luyag sa ginutudluan kita, Bian. Luyag sa tudluan kita. God, nga kulog at tutulukon, Lord, ano ang gusto niyo matunan akon? Ano luyag niyo matunan akon? Now, there is a primary thing in life that God wants you to learn from life. Ano luyag sa Ginoo matunan niyo? Proverbs chapter 3, verse 5 and 6. Luyag sa Ginoo matunan niyo to trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Hindi magsalig sa atong kagulingon nga hibalo kag sa atong kaalam. Kag luyag sa Ginoo nga tun-an naton una gid, saligan naton siya sa atong bug-os nga tipusoon. In all your ways acknowledge Him and He will make your path straight. I promise you, Utod. I promise you tonight. There will come a time when it seems that your legs have been pulled out from under you. There are times na mag-abot. It seems aton mata na winagana magmuklat. It seems aton mga kamot na winagana aton mag-iho. Kay grabe na ang aton ginabatsyag. That is when you learn to trust Him. Lord, I trust you because I don't know how to do this. I don't know kung paano mag-overcome sini. Hindi na pagulat tanga mag-amo pa na ang atong himtangan before you say, Lord, I trust you. Tonight, ihatag mo kabuhi sa Ginoo. Tonight, itugyan ang imo kabuhi kabukusan niyo mo sa Ginoo. Trust in the Lord with all your heart. Acknowledge Him in all your ways. Acknowledge Him. Utod, that is when you learn to trust God. You have no choice. Kung namo nang tion, nga daw wala ka na bala sa ano na, wala ka na sa ikasarang, wala ka na sa choice, but tell you to trust God. Lord, I trust in you. Wala ako sa mimimo. No. Don't wait the time. Tonight, make a good decision. Trust in the Lord. Accept Him as your Lord and Savior tonight. You will never know that God is all that you need until God is all that you have. Di ba lang? Hindi mo mabalaan mo, abi mo, okay ka lang. Tub-tub nga wala ka sa mga mimo nga gusto mo ang Ginoo na lang ginarasay mo. This is the first question nga tutunan nga kasi gabi. Utod ganigugma, kabay pa.
sa manamo nga mga palamutanon sa nakabuhi. Ginkualan ako ng apat ka mga pamangkot nga tamang importante for us. And number one, what lesson can I be taught from this situation in my life? Ano nga leksyon makuha nimo, matunan nimo gikan sa sininga sitwasyon sa aton nga kabuhi? Kabay pautod. Buwas agad na itiluhat. Alas 4:30 para sa aton nga morning devotion. But of course, may laing itayang topic. Kadadadlaw na laing topic aton itunan sa morning devotion. Morning greetings, alas 6. Aton itunan ng ikaduwa nga pamangkot. Ubli niyo ko buwas liwat. Sininga pamangkot nga aton tulukon buwas. What can I enjoy at this time of my life? Ano nga akong pwede i-enjoy sa ating akong sitwasyon sa kabila akong damo problema, damo pagdilaw? What can I enjoy at this time of my life? Kumpla na ito buwas. 4:30, morning devotion. 6 to 8, aton nga morning greetings. Salamat ito biyan sa mga pagpamati sa pulong sa Ginoo. Salamat man mga utod sa ato tanan nga paglantaw sa ato karondo sa ato sa Pilipinas, sa ato mga OFW. Thank you so much for your time. Thank you so much for watching with us. And thank you for the Word of God. May the Word of God will open our hearts and our mind. And believe the Lord Jesus Christ. That's the only thing that God wants you to have a personal relationship with God. We will close sa ato nga program sa gabi. Wala na ta sang time. Aton nga takpan ni aton nga pagtuon sang pulo si Ginoo pagi sa pagpamati sa iba noon, He hideth my soul. Sa kamot niya kita.
hideth my soul. Kaga salamat gid na sa inyong manon. Salamat man sa tanaginaton ng mga tagpalamati, tanaginaton ng mga viewers sa sigid nga gabi. Madamo gid nga salamat sa tanan. Salamat gid sa inyong pagpigupod sa ton sa sinigid nga gabi. Oras na gan, nagumata ko ta, wala igla oras. Pasensya gid no sa tatanan. O hindi na ton mapang mention ang inyo tanan-tanan ng mga request. But then, o sa may nag-request aton, Ma'am Larnie, pasignahin ang request ng manon when he comes again. Pastor Raymond inilog sa Manoling Baptist Church, request ng manon Grace, o buwasaga. Request lang mo limat buwasaga. Kaya kung hindi ko malipat, agad ako madunduman. No? Kaya ito, Rosabong, is alas 8 na. It's time for us. Ako nga mag, nag-alarm na ang aton nga computer. Sinya untat na. Okay, see you tomorrow. 4:30 sa aton nga morning devotion and alas 6 para sa aton nga morning greetings. Salamat sa ngalan sa Kalaling Baptist Church, Life Word Broadcast Ministries, and 96.5 FM People's Radio. This aton sa Kalaling, iniabya mo sa inyan, Pastor Johnny saying, good night, this aton sa Pilipinas, good morning, and good day, God bless sa aton tanan ng mga OFW, nga napadahin pa sila matrabaho sa Sagdadlaw. Shall we pray? Father, thank you sa pulong nimo. Salamat sa mga banon nga nagapukaw sa amon, nagatay sa amon sa pagbabatsyag sa imo man dako ang gugma sa amon namay. Father, we thank you and praise you, Father God, sa oportunidad nga makaupdanay kami kay makatuon sa pulong nimo. Salamat sa iyo pag-remind, salamat sa iyo pag-sabdong sa amon, and Father, I pray that you help us. Ngayon mga sitwasyon sa makabuhi may luya kay tudlo sa amon. Kabay Ginoo nga amon itunan, kagamon ni Ginoong i-develop ang amon kagantanan sa imo. Katudan amon ng saligan ikaw sa bukos amon ng tipusuan. Kilalahon amon ikaw sa tagsa ka mga pamaagi, ka mga ginimon amon sa makabuhi. Buliginig noong station, ang 96.5 FM and Kalaling Baptist Church, Woman and Life for Broadcast Ministries. Tanan amon ng mga listeners, tanan amon ng mga viewers, yes amon sa Pilipinas, sa bugos man ng kalibutan po namon karon, kakin mag-bless ginoo. Tanan ng mga pastors as they prepare themselves for your coming Sunday activities. Lord, I pray for them. At ay sasakalam, at ay isang kuso kamay. Ang pupangamuyo, natugin amon ni Kristo Jesus. Amen. Salamat gin sa tanan. See you tomorrow para sa aton nga morning devotion, 4:30 and 6 o'clock aton nga morning greetings. Good night. God bless. John 1:12. But to all who believed him and accepted him, he gave the right to become the children of God. You are listening at 96.5 FM. People's Radio, broadcasting live from Puro Uno, Sitio Calaugao, Barangay Kalaling, Kawayan Negros Occidental. This is 96.5 FM, People's Radio. Oh, yeah.